Namminiilivinnissaq pillugu inuusuttut paasissutissinneqarnerunissartik pisariaqartikkaat KNR-ip isumasiortitsineranit erserpoq. Paasissutissanik peqqiarneq ajoratta immaqa KNR-ikkut tusagassiuutitigut kisimik paasissutissanik pinerusariaratta misigisimavunga naamik. Allanittaaq aamma sammisaqassalluta ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Kujataani Tunumilu anorersuarujussuartut sakkortutigisumik anorersuaqattaarmat angalaniat ullorpaaluit kinguaattooqattaarput. Sulili ulluni tulliuttuni anorersuarnissaa aarlerisaarutigineqarmat Air Greenlandip Kujataani Tunumilu timmisartuussinissani maanna ulluni marlunni unitsikkallarpai. Angalaniaraluarluni ilungersunartoq allatulli ajornartoq ullorpaalunni kinguaattooqqasoq Qaqortumi naapitarput oqarpoq. SMS-ikkut pisartakkagut. Namminersorluni suliffiutilik Malene Jensen Qaqortumi pikkorissartitsereerluni Nuummut sisamanngormalli angerlartussaagaluarami suli Qaqortumiippoq. Silarlunnaaq peqqutigalugu tassa kinguarpoq, tallimanngorpamut aatsaat immaqa. Neriullunga siusinnerusinnaassasoq kisianni paasitinneqarnera kingulleq tunngavigalugu 21 aatsaat Nuummut utissaanga. Ippassaq allagarsiuvunga. Malene Jensen suliffigissaanermik inuttullu ineriartornermut pikkorissartitsisarami Nuummut uteruni pikkorissartitassai maanna Nuummut apuutereersimagaluarput. Pikkunangaatsiarpoq. Nuummi aamma pikkorissartitassakka utaqqigamik. Aamma sinerissaminngaanniit tikinnikuusut. Taamaattumik pissanganangaatsiarnikuuvoq qanoq aaqqissanerlutigu. Qarasaasiakkut pikkorissaassuunga imaluunniit kinguartissavarput, imaluunniit taamaatissava. Ja. Taamaammat maanna apuukkusukkaluarpoq. Taamaammat eqqarsaatikka Nuummiissuaraluarpunga massakkut. Silali ullorpaalunni ima itsillugu Malene Jensen angallannikkut kinguaattooqasuni kisimeeqajanngilaq. Nunatta Kujataani Tunumilu angallassiniarneq immikkut ittumik ilungersunartoq Air Greenlandimi piujuartitsinermut attaveqatigiinnermullu pisortaq Inga Dora G. Markussen tusagassiorfinnut allappoq. Angalasorpassuit eqqugaapput angalanissamullu pilersaarutit arlaleriarlutik allanngortinneqarlutik. Pisut aarlerinarsiartorput takusinnaagatsigu suli sapaatip akunnerani sila unerisimanavianngitsoq. Angalaniartut amerliartuinnarput timinissallu taamaatittartut amerliartuinnartillugit amerliartorlutik, Inga Dora G. Markussen oqarpoq. Allanngorami. Tamannalumi ullorpaalunni kinguaattooreersut Malene Jensenip paasilluarsinnaanerarpaa. Tassa paasinarujorujussuarpoq. Tassa marlunngormat tikikkamaluli maani anorersuangaatsiarpugut. Atasuinnapajaamik anorersuarpoq. Taamaattumik paasinarpoq, timmisartuussisoqarsinnaanngilaq sila naalagaagami. Aamma anorersuaq taama sakkortutigisoq nalaallugu paasinarujorujussuarpoq susinnaanngitsugu. Ja. Utaqqinerminilu aliikkutassaaleqinnginnerarpoq. Tassa alersilioqattaarpunga. Nalunngitsuugut sivisunerusumik maaniissallunga, taava tujuulusualiassanik nassarsimassagaluarpakka anginerusut, kisianni tassa ulluni marluinnaasut timmisartoqarfimmi utaqqininni naatsorsuutigikkumisaakkanni nassarnikuugama, taamaattumik tassa taakku nassatakka sananeqattaaginnarpakka arlariaat isersimatillu suliarivakka. So. Ilaana. Air Greenlandip nunatta Kujataanut Tunumullu billetsinik tuniniaanera maanna uninngatinneqarallarpoq. Qaqugulu aallarteqqissanersoq timmisartuutileqatigiiffiup maanna oqaatigisinnaanngikkallarpaa. KNI A/S-imi naatsorsuuserinermut pisortaanerusimasoq 3,8 millioner koruuninik peqquserlussimasutut peqquserlullunilu allagaasiorsimasutut Qeqqata Eqqartuussisoqarfiani 2024-mi pineqaatissinneqarpoq. Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianullu suliareqqitassanngortinneqarnera ulluni makkunani ingerlanneqartoq Sermitsiaq AG-p nittartagaani allaaserineqarpoq. Unnerluutigineqartorlu pinngitsuunerarpoq. Inuusuttut namminiilivinnissaq pillugu paasissutissinneqarnerunissartik pisariaqartikkaat nunatsinni inuusuttut ilinniarfiini ilinniartunik KNR-ip isumasiortitsineranit erserpoq. Maniitsumi Majoriami atuartut tamatumani aamma isumasiorpagut. Majoriap Maniitsumi immikkoortortaqarfiani umiarsualivimmiittumi atuartut kisitsinermik ilinnialeruttortut alakkarpagut. Nunatta namminersulernissaa kissaatigineraat aperaagut. Uanga namminersuliassaguma Kalaallit Nunaanni eqqarsaatigivara siunissami qanoq ingerlanissaa. Taanna pissangatigilaarpara siunissami qanoq ingerlariuseqassanersugut. Namminersulernissaa kissaatigisaraluarparput. Nunatta namminersulernissaa pillugu nunatsinni ilinniartoqarfinnut assigiinngitsunut apeqqutinik KNR-imit nassiussuinikuuvugut. Taakkua akissuteqaataanni kisitsisit ima isikkoqarput. Apersorneqartuni 46 procentit nunatta massakkut namminersulernissaa kissaatigaat. 54 procentiisalu massakkut namminersulernissaq akerleralugu. Kalaallit Nunaat massakkut namminersulissava arpinaamiluit? Massakkut. Kisianni namminersulertikkusuppat. Paasissutissanik perpiarneq ajoratta immaqa KNR-ikkut tusagassiuutitikkut kisimik paasissutissanik pinerusariaratta misigisimavunga naamik. Ilimagivara namminersulernissarput. Illimmi aalajangiissassagukku, aalajangeeqataassaguit arpinaamiluunniit? Taannartaa eqqarsaatigivallaanngilara qanoq iliussanerlugu. Namminersulernissamut tunngatillugu naammattunik paasissutissanik inuusuttut pisarnersut KNR-ip misissuinerani aamma apeqqutinut ilaavoq. Apeqqutinik akissuteqartut 74 procentiisa namminersulernissamut tunngatillugu paasissutissat pisartakkatik naammaginngikkaat erserpoq. 26 procentiisalu ilisimasatik naammagalugit. Majoriami atuartut namminersulernissamut tunngatillugu ilisimasatik naammagineraat aperaagut. Taakku oqallisaasut tusaallattaasarnikuuakka namminersulernissaq eqqartornerugaat. Siunissamut qanoq tikkuussisutut. Nuummi, Sisimiuni, Ilulissani Qaqortumilu ilinniartut 192 misissuinermi peqataapput. Sooq ukiut 20 utaqqissuugut, sooq ukiut 30 utaqqissuugut, piffissaq eqqoqqissaartoq takkutinngisaannarpoq. Namminiilivinnissamut apeqqummut ilaatigut una arnaq taama oqarpoq. Qupanuk Olsen naleraarsinnerlugu Inatsisartuni qineqqusaartoq sikornarteriarlugu nunarput 2035-mi qanoq inissisimassanersoq takorlugu isipparput. Nunatsinnit inuit aamma tulluusimaarsuartik nammineq aquut paarilersimallugu uagut imminut aallaavigaluta inuulersimalluta. Inuit sulerusussusaat, nunatsinnut ikiuerusussusaat, annertusisimasoq, annertoorujussuanngorsimasoq, inuit tulluusimaaramik nammineq nunarput aqulersimagatsigu. Takorluugaasami annersaraa. Naatsorsuutigivara kingusinnerpaamik ukiut qulit qaangiuppata namminersulivissimassasugut. Kinguarsaateqarusunngilarlu. Sooq ukiut 20 utaqqissuugut, sooq ukiut 30 utaqqissuugut. Piffissaq eqqoqqissaartoq takkutinngisaannarpoq. Taamaammat utaqqiinaraluaratta kinguarsaanaraluaratta naalagaaffinngunngisaannassagatta. Taamaammat uanga pisariaqarsoritippara tunaartaqarluta taanna anguniassagipput. Taavalu aamma soorlu nunani allani isumaqatiginninniarnissat allallu sooq kinguarsassavarput tamakku. Nunarput naalagaaffinngoreeraluarluni akisussaaffiit 31 Danmarkip suli tigummisai tigooqqallattaarumaarigut Qupanuk Olsenip aamma oqaatigaa. Danmarkimiillu ataatsimoortumik tapiissutit 4,3 milliardit koruunit ingerlaannaqqaarnissaat aamma kissaatigaa. Naalagaaffinngornissatsinnut Folketingip isumaqatiginninniarfiginerani Aamma isumaqatigiissutileertussaavugut namminiilivinnitta kingorna qanoq annertutigisumik, qanoq sivisutigisumik bloktilskud ingerlagallaannassanersoq. Assersuutigalugu immaqa piumasarisinnaavarput ukiut 15-it, ukiut 20-t, suli bloktilskudeqarallassasugut. Taamaammat uanga ernumavallaanngilanga naalagaaffinngoreerutta Danmarkiminngaanniit kipineqarluinnaqqissaarnissaa bloktilskud. Suli naatsorsuutigilluinnaqqissaarpara bloktilskudiinnattassasugut. Kalaallit Nunaat namminiilivissappat soorunami aamma siuttoqartariaqarpoq. Tassa taamanikkussamut paasiumaarparput kina præsidenteqqaajumaassanersoq. Aammalu præsidentiussanersoq. Aamma imaassinnaavoq kunngeqaannartugut, soorlu Canadami kunngeqaannarput. Taamaammat nalunarpoq kina præsidentiujumaassanersoq taamanikkussamut. Piukkussinnaavit? Inuit qanoq isumaqarnersoq taamanikkussamut apeqqutaasoq. Kalaallit Nunaat namminiilivissappat Danmarkimi tapiissutit annertussusissaat isumaqatigiinniutigineqartariaqassasut ministeriunerup Mette Frederiksenip erseqqissaatiginikuuaa. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna takusaqarfigissavagut. That whatever peace is negotiated is a lasting and enduring peace. USA Europami iligisaminut allakkiamik Ukrainemi eqqisseqatigiittoqarnissamik aaqqiissutaasinnaasumik siunnersuummik nassiussivoq. Taama nutaarsiassaqartitsivik Reuters allappoq. Allakkiami nunat sorliit eqqisseqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarnermi Ukrainemut illersuillutik sakkutuuleerusunnersut kiisalu sakkutuut qanoq amerlatigisariaqarnersut USA-mit apeqqutigineqarpoq. Qanoq sakkutuuliineq ingerlanneqassanersoq qanorlu sivisutigisumik sakkutuuliisoqassanersoq aamma USA-mit apeqqutigineqarpoq. Ukrainep isumannaatsuunissaanut Europamit qularnaveeqqusiinissami USA-mit suut atorfissaqartinneqarnersut aamma paasineqarusuppoq. Europamili nunat sorlerpiaat taama apeqquteqarfigineqartut eqqaaneqanngilaq. Apeqqutinili nassiunneqartuni arfininngormalli eqqartorneqalereersuni nunat sisamat aperineqarsimanertik Reutersimut uppernarsarpaat. Perumi politiit periuseq immikkuullarilluinnartoq atorlugu ikiaroornartunik tuniniaasartutut pasineqartoq sisamanngormat tigusaraat. Asanninnerup ullua sioqqutilaarlugu uumasunik kikkaasunik annerpaatut kapivaaritut politeeq atikkersorsimasoq allanillu politiinik arnanik marlunnik tunissutissaatilinnit malitseqarluni illoqarfimmi aqquserniarput. Perumi ileqquuvoq ulluni immikkuullarissuni inunnit bamsitut allatulluunniit atikkersorsimasunik tunissutissat tunniukkiartorneqartarneri. Politiit oqaatigaat periuseq taanna atorlugu pasisartik angerlarsimaffianiit anillatsinneqarsimasoq politiinillu unguneqarnermini tigusarilertorneqarluni. En esta ocasión, Illup iluani ujaasinitsinni kokainiliassaq anngiortoq marihuanallu nassaaraagut. Periusissiaq una siullermiissutaanngilaq, tamanna siornatigut aamma ikiaroornartuernianit pasineqartunut tigusarinninnernut atorneqartareerpoq. Qanoruumit nutaarsiassaatigut saqqummiutereerpagut, tassuugu silassamik ilimasaarut takutinneqassaaq, taanna naappat isiginnaagassiaq, Nuummi ilinniartitsisunngorniat suliffimmik misiliisut misigisalikkersaartinneqartut arfineq-pingasunut qiteqquppat isiginnaarneqarsinnaavoq. Qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisitoq.